faces, bright and early for their daily races, going nowhere, going nowhere. Their tears are filling up their glasses, no expression, no expression. Hide my head, I wanna drown my sorrow. No tomorrow, no tomorrow. And I find it kinda funny, I find it kinda sad. The dreams in which I'm dying are the best I've ever had. I find it hard to tell you, I find it hard to take. When people run in circles, it's a very, very mad world. Mad world. Està plora una mica, com feia s'ha de fa un moment. Tens gana? Bueno, aquí tenim el Pedraforca. A més ganes d'esperar un poc de pasta. Estàs molt trencada, tota esparregada. Esparregada per tot. Bueno, som el dos, L'Albert també, També diu que està esparregada, Una panoràmica de Gósol. Estem el segon dia, ara marxem cap a Bellver
i ens despedim amb un dia esplèndid d'aquestes cançades. Aquí és una panoràmica del Pedraforca, no és la imatge habitual, però ara irem girant i veurem el postal, vamos. És alguna declaració. Raise your hands and sing it with me. There's sometimes strongest and most wonderful thing.